Ndiye kwanga nikupempha kwa inu kuti munikhululukire kuti izizi ni nkhondo zomwe ndili kumenyerani, komanso mundikhululukire kuti zipolopolo za nkhondo imeneyi zakupwetekani pokudikiritsani ma filling station. Komano chomwe President Chakwera is useless, and I'm going to expand why am I saying President Chakwera is useless. The principle I've written kuti President Chakwera's administration hasn't delivered on key promises, but instead of taking a responsibility, he is shifting blame to the opposition. Now, quickly, I want to play something chimene ndifuna kuti mumve noka what he responded or replied inside the parliament when he was asked about fertilizer price increase. I mean, 105,000 or something like that, and he responded in the parliament kuti he was aware the price increase. So tamvesera noka kaye tisana pite parali. Are you aware that a bag of fertilizer is currently selling at 105,000, which is far higher than the 4,495 price you promised Malawians during campaign? I'm aware that a bag of fertilizer is over 105,000. However, we used to see or sell 5 bags of maize or 6 bags of maize to buy 1 bag of fertilizer. Now a farmer sells 2 bags, even 2.5 bags to buy that same bag of fertilizer. Mwazimvera ne ukasirifa kuti chirusa gagamdiwa. A president yakufusidwa, are you aware the price wa fertilizer amene wakwerera pano? Akuti yes I'm aware. Komano zinthu mene zilili pano ndi mene zinalili mbuyomu ndizosiyana. Chifukwa chokuti pano pa alimi akhoza kugulisa, let's say for example, akhoza kungogulisa matumba awiri achimanga ndikugula thumba limodzi la fertilizer. Pamene mbuyomu kuti amalawi agule thumba limodzi la fertilizer zimatengera kuti agule agulise matumba ochuluka achimanga kuti akagule thumba limodzi la fertilizer. Logic yake akuti imeneyo la president Chakwera. Sinzo kuti sukulu yankulu amene anaphunzira bwanja. That's why tikuti kuti President Chakwera he must stop his nonsense kuma blame opposition. That's not opposition's responsibility. This is the reason why Malawians voted for you. Inu mafuna ndo mphamvu. Unapimpa, you told white people lies about Professor Arthur Peter Mutharika's administration, and they supported your motion. You used the fake Human Rights Defenders Coalition, which is also known as HRDC, to fight for you. And anthu amaoneka ngati kuti ndi ma innocent amene abwera kuzawathandiza Malawi. Koma zimene zinachitika parallel to the equator. Lero mwatenga anthu amene aja kumagwira nawo ntchito a President Chakwera. Ndi chimene ukuwabulemera a opposition ndi chani? Where is HRDC? Where is Timothy Ntambo? And excuse me, where is Gift Trumpets? Where is Bile Mayaya? Where is Sembereka? McDonald's Sembereka? Where are these people? Where are they? Why are not coming out ngati mena mabwera mbuyo muja kupanga criticize boma ili? Zoona munthu wabwino bwino oti munthu wako umagwira ntchito bwino bwino. Mabadiri yako onse okwana unawo bwino bwino. Unga mabwere kwa mtundu wa Malawi kumauza zonna kuti the promise that made me to fail chanchani ndi opposition. So Chakwera has failed. We don't need to vote for him again. Because munthu ngati ukanika kupereka mimba kwa mkazi wako sunga blame mamuna wina wake kuti ndi amene akupanga chapadayi chimene mukapena kupanga sabotage. Ndi wewe kawalepera, and you have to accept it kuti you have failed, let other people continue. The way DPP was failing is not the way you are failing right now. This is too much. Ndiye musanamizire our position. Quickly, I just want to read this one.
one Peter Chimangen is a director of Dodma. He has been tasked to coordinate more than 500 people, some being civil servants, to preside over the elections sponsored by Malawi Congress Party. Mr. Chimangen will ensure that his team will track down results from Tally Center, and they will post or add their result into the MEC system towards the end of the count. He will ensure that Lazarus Chakwera votes count will be on top of APM. Chimangen is having tete-a-tete with Annabel Mtalimanja each and every day. Kwa amene simuzwa kuti tete-a-tete ndijani is a private conversation between two people. Ndi Chimangen amene akumakhala kumakambirana kuzenda kuti tizakhala ndi anthu athu amene pakati pa something munamva sona swa kamba zona kuti akhala so ndi atulankhani amene nakhala pa chigawo chapakati ena kumwera ena kumpoto. Ndio kuzikhala kumapanga adi mafigures ajaza apanga shift kuchani ku make system. Koma nkhani ndiona kuti wena mafusa kuti kodi zimene zikuchitikazi akuziwa ndifanya kuuza kuti they are having tete-a-tete each and every day. Chimangeni ndi Annabel Mtalimanja amene kuti justice sinzo kuti justice wake uli pati chifukwa kuti apapo patikati justice ndende amene amaina kuti azisata malamulo osati zimene zikupangazi mdziko muno kuti kuti tikupangira zinthu zitikomere kumbali yathu toka tupangira zinthu zonna kuti zikomera Malawi. Now there is another breaking news. The Office of President and Cabinet, OPC, has recruited undercover people as senior assistant security officers and ex-soldiers under grade J, and has placed them on a 6-month government contract. The contracts were signed on 4th September 2025. However, after checking with inside source at OPC, these people on contract, government doesn't have a budget for them. The government doesn't have budget for them and will only be used during elections with no clear indication where their salaries will come from. Zimenezo zikuchitika mboma menem kwalembedwa anthu ena ake amene amawacha kuti amene ndi ma undercover koma azigwira ntchito ngati othandizira kwa tingoenda kuti othandizira kwa apolisi amene amacha kuti ma undercover amangobwera pano paja koma zongona kuti zikuchitika bwanji. Anthuwa ali pa contract ya 6 months koma sizikudziwika zona kuti kodi ndalamazo aziyalipira ndi ndani zizikhazi kuchokera kuti these guys ali pa chinchito chachikulu kwambiri ndipo chinchito chimene chili Malawi Congress Party ndi chinchito chonyamula misomali. Anthu wazoti alepera zimene safuna kuvomereza. Komano I'm here, I want to highlight something President Chakwera. Mwaona zimene zikumpangisa yeye kuti agwe ndi anthu ake. Chifukwa Chakwera sakudziwa china chilichonse. Tisewerenso video clip iyi imene kukambya za fertilizer price increment zimene akuti ndi opposition ndi amene akupangisa kuti akupanga sabotage kuti ma price wa azikwera. Tikufuna mumvesere bwino tisanapitirize amene wali ngati malonda wathu. So this is a short break. Tatiyeni timvesereso tisanapitirize. Situation Malawi. Are you aware that a bag of fertilizer is currently selling at 105,000, which is far higher than the 4,495 price you promised Malawians during campaign? I'm aware that a bag of fertilizer is over 105,000. However, we used to see or sell 5 bags of maize or 6 bags of maize to buy 1 bag of fertilizer. Now a farmer sells 2 bags, even 2.5 bags to buy that same bag of fertilizer. Amene yoyo ndi president wa dziko
oti ali ndi mabatiri ake onse awiri okwana. Munthu wako magwira ntchito, anali kuchansa college, anapanga za philosophy whatever. Munthu ophunzira bwino ndithu abusa, reverend. Munthu ona kuti he can't come here kumatuza ife mabosa. He can't tell us lies. This guy akunena yekha apa kuti in the past it were taking Malawians kugulisa 4 bags of the maize in order to purchase a 1 bag of the fertilizer. Right now they are selling 1.5 or 2 to buy 1 bag of the fertilizer. President akuti ndiyo mwenye. Lero akubwera so akuti yayi ndi opposition amene akupanga sabotage. Kodi sabotaging imene kukamba papai ikubwera bwanji? Kodi auche na Mutharika akulowa pati kapena TPP akulowa pati? Munthu uyuyu ni mbalame. Ndikamana kuti the president Chakwera is useless. This guy I don't even know. I don't know why someone recommended this president Chakwera to be a president, to be a leader in this country. Amwene munthu uyuyu I don't even know. Inapena pake ndikamana usiku kuti koma adawa amaganiza bwino. Iwe ndipo ino kukhala ngogo wanga kapena kukhala bambo wanga Chakwera ndimuza kuti ase iwe nditala ufoira kwambiri. Masamu amene anamenya apa mpaka anapeza kuti achina chimwendo amakamba zimene over and over. Pasonkhano. A simple chula banda kumaga tenga zimenezo. Zonena kuti anthu awawa zimene kukamba zintone kuti zopanda nzeru amene zonena kuti kodi zikamafika amwe tili ndi magazi oti akupanga study tili ndi ana. What are we telling? Tuwa inuto asokoleret maka kuti wa good example. As a leader ukamaya nkula eti uzika kuti you are motivating others like mwanda baka motivate fanya mata kuti okay I think you have ndizili mbikira for adawa kuoneka kuti ali ni fundo. Quickly tikambe nkhani ya kuti we have heard recently kuti afitumbi kumemba apanga shut down some shops amena kunena kuti they were increasing prices yet they were given order kuti they should not increase prices. They were given the normal price kuti azigulisa like official price kuti okay that bag of cement muzigulisa 26,000 but these people they were selling more than 26,000 now. But what makes me sad ndizona kuti Mvitumbi Kumumba as somebody, as a graduate, is failing to analyze price increase amena kungochitika each and every day or every week. Kodi price akukwera chifukwa chani? Munthu ophunzira tu Mvitumbi Kumumba kukanika kupanga analyze imene chonso. Kondwani Ngwira anakamba zonna kuti tisiye zonna kuti Kondwani Ngwira ndi kadeti. Let us drop that kuti this guy is a cadet tisiye pamene kuchabwino. Kuli aliyense ali ndi amene akumusupporta. Kuli ena ukuseriko akweraso achakwera. Okay right? Ndi ufulu wina aliyense kusupporta chipani chimene akuchifuna. Komano tidene tingokamba ma key points akondwa Ngwira. Anani nazona kuti kukwera kwa mtengo kwa zinthu ndi secret devaluation imene aboma they are failing to tell us. Kuti kulika devaluation. Ndiye zilingalizona kuti the devaluation that we are having in Malawi the same like you are having a relationship privately with someone. Now your friends are asking you good say we heard or it's like a rumor that you are dating that girl and you keep saying good no you are denying good no it's not me I'm not dating that girl but then by the end of the day if you sleep with that girl you must know good there will be an outcome. Private relationship yanija if you going to pregnate that girl ndiye kuti imene yoyo ndi outcome ya secret relationship imene mana kuti I'm not dating that girl because anthu aona kuti mimba yo and you can even deny that pregnancy kwa by the end of the day akapita kuchipatala mana kuti we want to know the father of this baby ndiye mwana sangalembese kuchipatala dzina loti sira bambo wake amalembesa bambo amene anambereka iye mayuja the mother is the one who knows the owner of the child or the father of the child ndiye amapereka zina amene ndiye ndezi jazomana kuti I was not dating that girl ndiye anthu amakuza kuti who brought this baby on this earth if it's not you because you were saying kuti sumapereka mimba ndiye chisisi chimazaululika ukaperekana mimba. Same ndi price increase ndikamakuza kuti tili ndi azisogoleri koma asogolwa ni mbutuma ndikukuza kuti ali ndi mabatiri onse awiri sikuti ndi aphudzi kuti batiri awo limodzi ndilofoira kapena brain yawo is paralyzed one side. Everything is working well. Mukamona Chakwera ujakayima apa amaoneka kuti ndodzuka bwino. Eti mukamona Mvitumbi Kumumba akayimba apa amaoneka kuti is a handsome guy, is very fit. Pa ntchito yake akuoneka kuti ali fit. Sanadwalepo
kuti tipite ku file yake yakuchipatala yake adokotala yake sanganene uzonena kuti this guy muna nthawi nake anagonekedwapo kuchipatala. We don't have that history. Those leaders ali amphamvu ndithu ndi anyonga ndi amoyo. Koma kumakanika kukhala pasi kuona kuti kodi zikuchitika papa ndi chani. Akumabulema opposition. I'm telling you, it's not opposition. Akuzipanga sabotage okha. Kuboma ku kwachuluka mbuli. Ndivyo zimene anakamba even ojaza kalibe mulandu amayiko usi. Kuli mbuli koma zophunzira. Mbuli zomazenga kuti zinapita ku school koma zimakanika kupanga analyze zinthu ngati zizi. Because chimene amaona their eye amangoona kuti opposition jakuti tithana ndi ndani. I'm telling you, if you are Africans, if tili ndi vuto lalikulu. The white people, they value time. Amapanga value time. Pa value time pa tikambapo. Tikambeza kugwa kwa kwacha. Avitumbiko mumba ndifuna ndikuuze lero. Ineyo ndi vice president koma ndinopanda nzeru. Ndipo ndimamva chisoni kwambiri chifukwa kuti anakukusankhani chifukwa kuti ndinu mbale wa Monica Chakwera. Dziko lino sili kufunika anthu ngati inu yayi. Dziko lino ndikufunika kuti anthu atimati ma critical thinker kumaganiza mwa logic. Pakagwa vuto apa, vuto likhale osati kungopita amene kuna kuti avitumbiko mumba zamani. No, simani yayi. That was a lady. Amene jani nkazi wakeso othawa mutu. Vitumbiko mumba uja. Ugwa kwacha kumene kukuchitika mbomamu a Reserve Bank sakufuna kupanga announce kukuzani yayi. Ndiye chifukwa chokuti akumabisa zinthu zija chisisi chikumatulukira kokagula zinthu. Chifukwa zinthu chakwera Malawi munomo si fertilizer ekha, chinthu chakwera Malawi munomo si mafuta okha, chinthu chakwera Malawi munomo si cement ekha. Muziko munomo mokwera zinthu zambiri. Chimanga bwachi simukupanga address ya Malawi zakhuza na chimanga kuti chimanga chisike chizigulisidwa pa 6000 imene chimagulidwa kale. Chimanga si chinthu chimene chimayina kuti chizidula kwambiri. Pali zinthu zimene chimaitcha kuti my essential things, zimene sizimayina kuti basic things, sizimayina kuti zizidula kuli mazi ndiye kuti chimanga chathu chomwe ufa. Nyumba munthu chimene chimayinira kuti chizipezeka ngati ife monga ngati ma modern people timayina zikhala ndi moto umene timaphikira chakudya. Ndiye kuti munthu mayina kuti uzikhala ndi machesi, kaapo ayi machesi uzikhala ndi magesi, ayi uzikhala ndi gas. Koma moto nyumba umayina uzikhalamo. Whatever moto you are having, kani magesi kanyanchani koma tukamba moto ophikira chakudya. 1. Number 2, umayina kuti in the house you must have food. If you have electricity or gas, you must have food in the house. 3, you must have water. Right? If you have these 3 things, then you are okay. And you must also have your own house. Then you go home. Talking about ndiwo, we're gonna buy nyama there, whatever, ntazila sumaje nyama ina maka ngo pika kapala, kachani, china sosa iwala, umayina kuti uzikhala ndi nchere nyumba. Right now as I speak, majority of Malawians, they don't have electricity or anything that can cook food. They don't have. Majority of Malawians, they don't have food in the house. Malawians are sleeping without food. 7 consecutive days without food. Malawian government under President Chakwera has failed to secure food. Ndiye munthu amene akukanika kupanga secure chakudya. Angakhale sogolera ameneyo. Popoza ife kuti tikhala Malawi ndiye ndi chakudya. That's why Chakwera is struggling to campaign to convince Malawians. Upanga convince, how can you convince Malawians who did not eat yesterday or the morning? Kungobera amene paja chifukwa kuti the people have nothing to do. Dangatingo khala pa kompano, even TV imene palibe. This is the reason why DSTV is struggling to make market in Malawi. This is the reason why Food Lovers closed its shop. This is the reason why ShopRite closed its shop. This is the reason why many foreign investors don't want to invest in Malawi because the country is messed up under President Chakwera himself. Ndiye nifuna dikale dziko lona kuti there is no companies Malawi mujakubwera kuzasegula. The investors are not even interested. I'm telling you, South Africa is recruiting, is hiring, or is convincing, is calling international investors to open their businesses in Malawi. I mean, in South Africa. Even in Nigeria there. Because their economy is okay. Ndiye uyu dina mugudi Chakwera uyu. Ndiye vitu mbiku mumba wakeni. Adi handiza. Ndiye tufuna tukuza na vitu mbiku mumba. The reason why andu akumakweza ntengo. Chifaya uyu vitu mbiku mumba ni mwanda. So I'm here to teach you. Vitu mbiku mumba. Iwe ni mbuzi, imene suzu wachina chili chose. Chimene chokupangisa anthu kuti azikweza mtengo ndi non-stop inflation. This is the reason why people are increasing the price each and every day. People are making business to make a profit.
People are running the businesses to make a profit. So if you are running a business without making profit, that means you are doing nothing. There's no progress. It is better to shut down that business. It is like lero anthu aja kusegula business. Pamene anthu aja kusegula business lero akugulisa the profit imene apanga amene. For example, I will just give an example. You have ordered let's say something like 1,500 goods kaku Tanzania, knowing that after nditagulisa izizi I will make a profit of 500 kwacha. I'm just giving an example. Ndapanga profit, I made 500 as a profit. Chifukwa chokuti there's non-stop inflation. Wapanga profit 500. Kuti upite ukaode, if you want to go back to Tanzania to order stuff or go back to South Africa to order stuff, zimene unagula 1,000. Wapanga profit 500. Ukapita ku South Africa kuja, kapita ku Tanzania kukapeza kunena kuti katundu uja ali sizi kuteka ndi ndama amene wagulisa ntchito kuti ukaode katundu uja. Ukapeza kuti you need 1,700 to order the same product imene unaoda mbuyo. Ndiyo kuti pamene popo sizi kuchitika, ndiyo kuti ngati 1,700 profit imene wapanga 200 agent 1,500 ja ukuyenera uenjezere po 200 kuti ukaode katundu amene unagula 1,000. Ngani ndiona kuti katundu ikuti ikumakhala bwanji kuti ifike paka na ude 1,700 pamene mbuyo mu wiki yatha unakangula 1,000 katundu omwe pa mtengo wa 1,000. Ngani ndiona kuti mtengo mwina kumakhala omwe koma ukapanga masamu aku plus minus kumaona kuti kuonjezapo ndalama zina. Example yabwino ndiona kuti the shortage or scarcity of forex in our country. Ku banki official the price ya mene tikugulira dollar ku banki is 1,700. If you Google right now, it will tell you $1 is 1,700. But in actual, it's not 1,700. It's 5,000 at black market. Who's behind black market? My behind the scene at black market are these government officials. They are making profit through black market. Because they cannot close black market. Because that's where they make money. Mbanki mjasa kupanga ndrama. Kupira kupangi lero kuna kuti ndaona pa Google right now I need $5,000 because I want to go to United States or I want to go to there, I want to go. You won't get 1,500 or $5,000 ku banki. You know why? The bank will tell you we don't have forex. We don't have such forex. It's not enough. Mwina tukupa san $200. Iweyo kufuna kuti upite ku US kuja koma mwa changu dollars kulibe. Ndi anthu akumapita pa black market so pano. Zinthu tikamaka order if you going to South Africa to order stuff for South Africa or Tanzania wherever outside Malawi you need dollars. Ndi ku banki kuja dollars ya siku bezeka anthu akupita pa black market. Dollars zimene pa Google ija ailemba kuti 1,700 pa black market is 5,000. Ndiye upanga bwanji ningogula be kuti ndikaode zinthu zija. Ukapezeka kuti katundu uja ndiye kuti pamene popo ukuloyesa 1,700 ukaude katundu amene unagula chani kodi zinthu zikunkuka nizikwera beso pano pamene po ma transport so pano kuti wewe uyende basi kukwera kuchoka ku Malawi kupita ku South Africa kukwera basi omwe kupita ku Tanzania ukapeza kuti mtengo ukwera basi uja wakweraso ngati munakwera ndipereka example yabwino ngati unakwera pa mtengo wa 2 kwacha kuchoka ku kapende kuti 200 kuchoka ku Malawi kupita ku South Africa ukapeza zona kuti basi omwe aja pamene unakwera kama kuti ya ulemu kama kuti achani basi omwe aja akuuza zona kuti ayi pano pa basi omwe aja ni 500 sasa kuti katundu uja akukwera no kuma zinthu zamba kukwera tili konkuno tisana kagule koma tikakapita no kwa anthu kuja kunja tikapeza kuti price uja kugulisa uja ndio omwe ujabe koma chifukwa kuti apo patalo isapo zambiri so pano kuti tikafika kunja $4 sikupezeka ma transport yakwera zinthu malamu zamba kukwera konkuno ndi chifukwa chakanthu ajamati akabwera katundu uja ena akumampanga hodi anagula katundu uja mochipirako akumamusunga ka encholinga chona kuti apapa bandaluza kwambiri so pano apapa sindina wine mwina ndilisungeko kuti katundu ngadanga kwera ndizagulisa mwakuti encholinga chona kuti ndiza balance kuti ndikamaka odaso ndi management zakwereramu I think ndizakha kuti plus minus muna transport zakha kuti akweraso ndizapanga I will make something. That's why mukuona anthu akumasunga vitu mbiko mumba. Now I have taught you ndichifanya ke anthu akumakweza mitengo ija. You can't blame sellers or business owners. You have to blame your own administration for failing to fulfill what you promised. So zindu sizinga sike zimene kamba kundanukira ziyakuta kuti they source yazo says ndionena kuti kwacha ikugwa koma mwachi sisi imene reserve bank akukanika kutuza zona kuti kwacha ijayagwa nakuzana kuti they already printed 10,000 banknotes but they cannot release right now because they know tikupanga elections ndiye akuza kuti agwa. So
You have to stop this nonsense saying good nakuti opposition is sabotaging your administration to make Chakwera bad. No. Chakwera is a bad. He's making himself, he's tarnishing his own reputation. Chakwera, now I'm here. I want to teach you something. Because it seems like you nango olo andale kuma sumazi wa jina chilichonse. Iwe Chakwera ndiwe mbuzi ya muntu. Unango olo andale kuma palibe chimene umadziwa. Sort of saying this because iwe Chakwera ndi muntu wopwetekesa mtima kwambiri. Palibe chimene umadziwa. Ano amene akukupangisa kuti iweyo ufike po foira ngati apapa. The guys my individuals, who are surrounded you. These are the ones who are jeopardizing or sabotaging your administration. One. Vitumbiko Mumba paeka alinda anyamata amene amagwira nawo ntchito. That much you know. Kamati ma PA wati alinda anyamata kama amamuthandizira. Anyamata amene amamuthandizira Vitumbiko Mumba amakatuma anyamata aja kumakatenga magolide. Mukatenga golide uku. Richard Chimwendo Panda alinda anyamata oti tate mukanga ndava zona kuti kumangocho kuli miyala kuli madiamond kumeneko. We have got gold in Zomba there, we got diamond, go to Kumpoto kujaso, we gonna find uranium whatever there. Tikapita miyala kumeneko kuja. Akumaka atenga nyamata menjo kupatenga miyala ija ndikumagulisa ndikumapanga simago miyala ija. Right? Anyamata kamene amene akugwira nawo ntchito omwe aja. Nawonso akusolola so manjira imene iwo akuzira kumapanga za corruption uko. Vitumbiko Mumba naiso alibize kupanga so zakatangale uko. Richard Chimwendo Panda naiso alibize so kuchosa uko. Nkhani ndio nena kuti people are stealing in this government but individually. Now, for example, tenene kuti pali 10 billion Malawi kwacha. Pa 10 billion as a budget yona kuti tigwiritse ntchito mudziko muno. Nde pa 10 billion Malawi kwacha ija Richard Chimwendo Panda akuchosa napita uko. Simple Kisichilo Panda naiso akuchosa kumapita uko. That is subtraction. It's not addition. Samu yochosera imakale vuto kwambiri. Chakweraso naye au ba kuchosa kumapita uko. Pa 10 billion omweja Niki Chakwera naiso akuchosa uko. Nde muli maembassy muso mukupondedwa ndrama osati masewera anthu akuba maembassy kukuchosedwa makobiri osati masewera. Aliyense akuba my individually. Now, these people who are stealing, I know Chakwera also is stealing. Now, these people are the ones defending President Chakwera. They are making sure that President Chakwera, because once President Chakwera has been voted out, they know they will be arrested and they will lose benefits. I mean, ali now kuzira mukuba. Kutere zonse zimezi kuchitika zikuti ana beno tali manja afuna kubera zisanko Daud Suleiman akupita ku the hired white people from somewhere there, they are here to rig elections. All this, it is because these individuals, they know kuti once Chakwera is out, we are also gone. Ndia kumama namiza Chakwera chisopana ya bwana msaluri zimene mwangu kuti acha no. This guy kuti mumfufuze muzipanga audit wina ali yense. Anthu awo alipo ambiri ndipo akhoza ndende jayo osakwana. Anthu amene kubandira mazama Malawi izi. Na anthu amene acha ndi amene kuti boma ndilo mweri. Amene anabwesa kuti boma ndilo mweri yo amene yoyonso akupindula mwanjira ina yake. Sona bwana kungochoka apa pazimza tani. Imagine munthu kakala wa HRDC member ndikubera pa nsonkhano uchisiru tu wonena kuti Mulungu akakuchosera nzeru. Mulungu akangokuchosera nzeru. Umasowa zokamba. Achakwera ulamuliro wanu Mulungu anangochosa ponzero ngonyamulapo nzeru zake zijapa mukuyendesa dziko ili popanda nzeru. Fanya jani munagulisa ntchito mavuvu. Munthu sungabwere pa nsonkhano wa HRDC ndikumakauza anthu kumene kuja anthu a Brian Panda kufunsani kuti asembereka. Zona bungu la HRDC mene mamenyera nkhondo paja mapangira zimene zizi kumana kuti ine luna ndipasa ntchito ndila Chakwera lomweri. Masa mna HRDC zisiyeni zimenezo. Tingonena kuti ine pano panalo wa MCP. Magazi ngati niyo chimene maina kuchita maina kuti Mungu khala muted. Kumapanga zinthu zane mapalasi ife timaziwa politically timaziwa zona kuti anthu awa kugwira ntchito ndi MCP. Koma simu mafunika kuti muzizipanga expose noka. You have exposed yourself and people they will never trust you. Even kudakhala kuti zikupitirira kama kupita ula mukupitirira sunga zabwere kuzapanga convince Malawi because Malawi kuziwa amene wali Timothy Ntambo panopa akulephera kuti abwere poyera paja zipanga makampeni yake uko wala zapanga convince kungolola live anthu akungutukwana iwo anja mmene amapanga mademo mu 2019 paja amapanga rich anthu ambiri almost the majority ya Malawi imadziwa china Timothy Ntambo aja ndi amaiwala kuti message imene amapanga preach anthu amapanga download ma video and utenga ucho makafikira kwa anthu ambiri. Now the same people akumabwera so kumana nazo kuti pa media pamene pajapo time zimene ma followers ambiri kumazana kuti basi nali kuemba sendabwera ndifuna nthandizo kugwira ntchito boma ili zimene zikungoziwikira zona kuti wani mukutukwanisa majaji amene anakumenyera nkhondo
Panopa majaji ajama kuti kukamwayasa kuti kumakulu anthu awa ndi awa amali kugwisa penalty. Anthu awa ndi akugwisa penalty. Amwene jaji kumachira kukula mutu ujawo ngati kuti ndikato ni line put wasenza. Majaji 5 aja. Kumene ali kwamachira kuziva chisoni kuti iyo mamwene anthu awa ndi akubulanda kuti tukwanisa. No. Majaji aja anagwira ntchito yawo bwino ngati majaji. Eti sitinga atukwane kwambiri. Chifane kuti anthu awo ndi amene anakapeza. Of course tikuzozana kuti ena mwayo majaji aja ndi abale awo amonika chakwera. Koma tisiye nkhani imene tikugwisa ntchito kuti anagwira ntchito as a judge. Anthu anakapeza nkhani, anagamula nkhani ija, TNT vote so anthu anavota ndikhala amene ali pacha. Ndiye pano pa iwo ajama khala pasi kuti koma anthu amene tinamenyera nkhondo chitana zimene akupanga. Ndiye kuti apapa wina aliyense amene anapanga nthawi imene anathandiza including achilima mzimu ause mtendere. Amakutukwanidwa. Chifukwa chani? Nkhani si anthu amene amenyera nkhondo aja. Koma nkhani ndi anthu amene anasankha kuti akidwa amene paja chifukwa kuti anthu aja amenyera nkhondo anthu akusaziwa kuti moyo wawo ndotere. Mwanivesese? So achakwera mukuba na mkana mpita huko anthu anu wankuba na mpita. So anthu amene akukutetezani kapena kuyesa kuti niyo abere zisankho ndi anthu amene akupindula kwambiri, ndi anthu amene akuba ndrama, ndipo chuma chanu amene usogoleri wanu waonongeka kwambiri chifukwa cha anthu awa. Anthu awawa these are the same people mukugwira na ntchito because munachosa anthu ambiri makadeti amene magwira na ntchito. Munachosa ndikuika pano MCP. Ndipo munamvera zimene amakuuzani kuti anthu awa ndi amene akutifuna atiwonongere boma ndiye muchosa anthu onse. Anthu aja munachosa boma munasala munoka. Koma still you are still blaming kuma blame us wa DPP. DPP munapanga fire onse munachosa. Kodi panopa ndi chifukwa chani mulibe busy mwa blame us anthu amene munachosa aja. How can somebody support your administration when he is outside? Mumagwirisa ntchito mphamvu. Pa Central Region tinano mukukhala anthu pa Central Region. Munakhala anthu pogwirisa ntchito mphamvu sana. Eti opposition imango kubasana ule mchifanya kuti ndino mukulamula. Ndipo mmachira kunena zoni kuti ife ndi amene ndiye bomalo. Central Region aje watatengana ulamuliro palibe chimene mungatuze. Kulemba na ntchito kumangolemba na nokanuka. Ma contract kumangopasana nokanuka. Anthu kukupa mphane ndalama mwe kuti amwe tumize ndalama ndigule ma units. Osapereka. Mwano to. Eti ndiye ngati zinseze mumapanga by using your power. Munthu wa ku opposition alowera apo bwanji pamene po. Kuti apange support administration and alo apo bwanji. Government to government business, G to G, is not government to opposition. How come you are mentioning opposition kuti kupanga jeopardize ulamuliro wanu? Pamene iniyo ndi amene mukulamula. Opposition ikulowa pati. Zona anthu amene munapanga government contract ndi anthu akuti akuchene ku malu yakambuti whatever ko amwenye kumene munapanga na contract amene. Ndipo opposition sakuziwa. Kumene munapangisa ma print ma ballot paper ku ma contract ambiri ma contract malumikizana nawo nda. Zinthu zikavuta mukubulema opposition. Lero weka unayankha zona kuti ayi anthu akuza kulisa matumba fertilizer so pano aje nachimanga okwanira awiri kapena limodzi ndikugula thumba limodzi la fertilizer weka mu parliament. Lero kuzapanga shiftizo kuti ayi ndi opposition. Awakulu. Ifero onapo zisogolereti oti zinthu zikamapanga zikamala kwika iwo amangokhala pasi kukonza zinthu. Ndi makamba nkhani ya nani kuti nkhani ndi kambabe nkhani yona kuti the white people they value time. Now I'm going to say this now. Ndifuna chakwera amve why I said kuti white people they value amapanga value time. How? Why? Amana kuti the time consumed is time expensive. Right? Mazi akangoti atayika samaoleka se. Atayika ameno. You have wasted time, imene you cannot regain it. Yapita. Ine achakwera muli ndi cabinet yanu, mini maina mugwira na ntchito. Zinthu zimene zikusokonekera maina kuti muzita na cabinet jazikhalapo. Aliyense azikhala ndi take yake. Okay? This is my take. This is my view. Pazikhala ma minutes mzilemba amene paja. Okay. Inu mukuti chani? Ine ndikuona ngati kuti chati tipanga mangu makuti okherate khazika hapo. Ine mukuti chani? Muziko munomo muli vuto la mafuta. Ndiye tikufuna kuti aliyense apa abwereke fa iniyo ndende amene ndikugwira nacho paja ndenane nakuti ine sinzi wachina chili chonse. Ndiye anthu anga kuti mugwira na timu yanga imenda kusangani ndinu andipo kusangani ndakuti alirani. Iwe tabwera apo kuti chani pankhani iyi. Mulemekeze view ya munthu wina aliyense. Cabinet minister wina aliyense. Zimenezo maina muchite 2 years ago. Zimetaka dokuma kuzurani zija. Okay. Ukuti chani umwa kuti okay kulemba.
yomwe ndemo onkese wanu pabwera no magazi ena kama kupanga analyze zinthu majaji anu kupanga judge zinthu okay I think point imene ide mmaona be kuti okay uyu I think view ya uyu ndi uyu ili similar koma nanga sisi tingapereka mofana naye ndi message nabodi alliance anapasira Luciana ndi mzake ndimaona kuti view ya uyu ndi uyu I think is making sense and 7 hour titenge ndi imene chitipitisa ntchito anthu awiri awo sikufana ndi awo. Okay guys, let us use this. Ngati tingapezeka kuti zimene takambirana bana bazo zikukhanika tikuyenda kuti tibwereso. And apapa we should not point fingers kuti akulephera ndi uyo. Kapena ndi uyo. Chifukwa kuti takambirana tonse panopa as a team, as a cabinet, let us use this. Zimene zizi ndi zimene Chakwera umayenera kuchita as a president. Koma umamvera anthu kuti angokupa pani iye bwana kungokuimbira phone ayo chimwendo. Iye ayo sapanga zimenezo iye mkwenda kupanga zakuti. You don't value time. Pa value time mbo ndimana kuti mukhale pansi muzikambirana zinthu zimene zili constructive kuziko lathu lino. Zinthu zimene zingati kuthandiza miyanda ya Malawi makamaka amene ali kumuzi. Mukamba kama budget anu achi. Musanapite ku parliament kuja guys, let us table this. Iwe pa table pabweresa chani? Okay nenda bweresa. Iwe mwangu kuti pange zimene zisi. Chimene chocho ndi chimene Chakwerayo wachilephera. Ndiye mati mukakhala pa table pacha. Zokambirana zake zimakhazi zona kuti papa tikuena kuti timange Peter Mutharika tisengere bank account yake cha timange Norman Chisale na Malomba he has to be arrested wina timanga ndani I think timange Kabambe iso akuena kuti amangidwe anthu ena amene mukuona kuti akupereka chiopsezo ku boma lathu ndani zimene zoti ndi zimene mati mukakhala pansi zimene makambirana. That's why I said kuti you don't value time because you were busy discussing to destroy others, to wound others. Okay, palilongo pano papa sapezeka munthu opanga mademo mukangopezeka 10 vulazeni budget kutenga ndalama ja ndikumagawa kwa anthu acha. Anthu aja ndikumakhapa anthu palilongo paja inu mukuona osapanga address anthu. Unabwerapo Chakwera kuzapanga address anthu kuna kuti palilongo kuchitika zakuti. Sunabwerepo. Ulamuliro wako iweyo Chakwera, sunabwerepo. Ukabwera pano nkhani ya fertilizer, ukumatenga ngati kuti Malawi ndi opepera. You don't value time. Ndi munali busy ndi makuspirasi. Yeah, we gonna conspire there. Tipanga conspire hapo. Mutharika uja timu pamotere, chilima uja tiza mpamotere tikapa, tiza personal mudegaja, tikatera tizapita huku, tizapita kwa anthu amene basatana nawo. Komanso, tikuyena kuti tithane DDPP. Munayesa kugwisa chiro china kondwani na Nkumwa, achina Ndandani, achina Jeff Waja, achina Botomani, achina Dausi, kugwisa chiro achina My Joyce Chisulo, munagwisa chiro anthu ambiri. Awirani chinga kaya kuti whatever there. Kuti tithane DDPP ja ina khalabe still. Munayesesa kuti mupange njira zanu zoti mupepera Mutharika kugwirisa chiro ma chemicals kuti mukampasa moni amene uja basi athere pomwepo zinakanika. Amalawi simukudabwa kuti Chakwera anali ku Blantyre kumakwera ndege mwachangu kupita ku Lilongwe. As a president ine aziziwa zochitika pasogolo anali atampasa kale zinthu zijazona kuti okay president siku lakuti kuzakhala zo signira peace signing whatever zachitika lero zija ine kupita ku Blantyre. The big mistake anapanga Chakwera ndi kunyamuka kupita ku Blantyre ndi kumakwera sondege kumene kuchako ngati ndalama zonse za amayi yake kapena abambo aka Chakwera. Pamene paja anagwisa ntchito misonkho ya Malawi Chakwera. Lero zimene wapanga. Andi amaenda ndi Monica wake hapa. Mala muda amtenge Monica yamsiye ku Lilongwe apite ku Blantyre. Akontenga Monica kuchoka na ku Lilongwe kwera naye ndege kupita ku Blantyre. Pamene amachoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe kasa ina zimene zija anatenga so Monica uja. Kaja Monica yo amati azigona naye mu ndege sindikuziwa. Amantenga so Monica kumene kucha kumpita naye so ku Lilongwe. Pamene kunyamuka so kupita kubwerera so ku Blantyre kucha so amutenga so Monica uja kubwerera. Andi maulendo a president ndi mkazi wake pamakhala allowance. Monica walandira allowance, Chakwera walandira allowance, timu yake imene waenda nayo jaso alandira so allowance. Ndege ija talipira ndalama zochuluka misonkho ya Malawi osati ya Chakwera. Nkhani yonse imene anathamangira kupita kumene kujako inali yonena kuti nthawi yoti tithane ndi Peter Mutharika ja ndi ino. Anali ndi chemical mukangompasa moni president Chakwera. Amene president Mutharika wathera pompo amene. Chifukwa chokuti ine mafunisa kuti Mutharika amwalire before 16 September. That is not going to happen. And I told you earlier on, you won't succeed this mission. Mutharika uja somebody else. Mutharika ndi intelligent yopya kwambiri kuposera yani. Ino ni mbuzi. Kutoko siku la lero linaliona kuti muthane ndi Peter Mutharika koma zakanika. Mafuna Mutharika ku Blantyre kunyampe ku Blantyre kuja ku Mount Sochi zinakanika. Mafuna mumpere pa njamba paja zinakanika. Mafuna mumpere kusalima kuja zinakanika. That's Mutharika.
Kuma ngoti onongera ndati kuthamanga iye mmene chakwera amaganiza makuti apapa ndikangofika mmene ngokumana ndi munthu kumpasa moni wanga wamanja apompo wathera pompo amala ndifuna ndikuzenesa palena ke madabo zona kuti kodi mukamane kuti kumpasa moni munthu wamanja amatha kupa amamupha bwanji ulitu ndale zimachitika mu Africa munomu muzifunsa nzano mukafunse ndale zimene zimachitika ku DRC mukafunse ndale zimene zimachitika ku DRC kodi president wa ku DRC amene akulamula pakadali pano anabweresa pondani anabweresa ponde Kabila kodi president amene akulamula pakadali panopa eti anali kuti amagwira ntchito ati anali ku Belgium amagwira ntchito ku Belgium amagwira ntchito anali ku exile amagwira ntchito ya ku restaurant munthu amene anamuyitanisa kuti azakhala president wa ku Congo anali Kabila amene anapha bambo wake kuti atenge leadership and of which zinatheka mpekesera zina zimene nazoona kuti abambo wake Kabila sanali ombereka nchifukwa chakana apa koma nkhani ndiona kuti panali azungu ena amene anapanga sponsor ifa manager ndale za ku DRC lero Kabila anali ku exile ku South Africa wanyamuka kupita ku DRC kuja kuti chifukwa chokuti zomwe zomwe kuti tinasainirana 5 years pa nthawi imene amamuyitana Kabila president amene akulamula pano pa ku DRC anali best friend wa Kabila ndiye anamuimbira phone I say ndasankha iweyo azungu omwe aja anamulowa panso amene anamuza taphe bambo akaja anamuza anu Kabila uja kuti I say usogolero ukuyenda kuti usankhe trusted person kuti akhale successor wako usatenga anthu enawo akuoneka kuti akusoza kupanga chipongwe now politics is a dirty game is a evil game shit adamuyitana munzake uja ada amene akulamula pano pa uja anali best friend wa Kabila amene anaphunzira naye limodzi amaphunzira limodzi ku military at university ka college ya military ndana mitana sebwera iye pompanga trust adamuyika pampando pa chizimene anagwizana cha sizimachitika chifukwa cha Kabila anachoka ku South Africa nikupita ku DRC kuti akamenye nkhondo amuchose president amene alipo kuti zimene anasainana zimene zikuchitika nawo chimene anachitika sopano azungu omwe aja akampezana president kuti uyu ndi wachabe chimene ngapanga uthane naye pano pa Kabila uja akhuza kuphedwa nthawi nayo iliyonse ayamba kumuyimba mlandu that's African politics do not trust anthu amene mukugwira nawo ntchito ndifuna ndikuuze nachakwera pano these people amene akukulutirana pano pa mukachoka anthu amene azatembenuka kuzapita ku DPP nkuyamba sokunyonsa nino ndale ndizovuta kwambiri ngati sikuziwa ndale kuli bwino ndalezo ungozisiya achakwera boma ili agwesa ya DPP boma ili mwaligwesa nokha chifukwa chokuti munalibe nthawi yoti mukambirane kuti kodi dziko lingaliyendesa bwanji munali ndi nthawi yoti pandani anthu aku DPP mutali kana kuzani kuti ufumu wanu waizedwa patatu ndipo inu mwapezeka kuti ndinu anthu operewera komanso ufumu uzagawidwanso patatu boma ili lapita stop blaming opposition chifukwa chokuti inu mwalephera situation malawi ndikatero ndizipita nthawi ikabweranso pakati apa tizalowaso live share download keep this because I am creating history asazanene kuti panalibepo anthu ena amene amatizuzula ife tili pano goodbye.